E' questa che ho truffato Ho truffato il mister Mi sentito Ho truffato il mister Ho truffato il mister Ho truffato il X-Mater Ragazzi Se volete un sito sicuro Dove acquistare armi FIFA, points o qualsiasi cosa Ci sta alle game Sito super sicuro e se volete Acquistate pure il pack X-Mater Per potermi incontrare Mi lascio al video, bella Rieccoci, ma è passato tantissimo tempo Come lo facciamo? Cappella pagnata Sì, ma ti ricordi di me? Sono X-Mater, ti ricordi? Eh, sì Non ci vediamo da tantissimo tempo ormai, no? Cinque mesi saranno, bu Ma che ne so Mi comporto da signore, guarda Mi comporto da signore Perché sono maturato Non sono più una merda Non ti truffo Adesso scambiamo veramente seriamente Adesso scambiamo veramente seriamente Va bene Ok Promesso? Promesso? Mi facciamo una battuta No, mi prometti Mi prometti che non mi truffi però Perché, oh No, te la prometto Tutto che voglio collaudare Che tu sei cambiato Eh, sì Che cazzo è successo? Ok, oh Lo conosci Allora, conosci Mesh Allora, conosci? Mesh Mesh Eh E chi è? Mesh a pallaforo Passiamo avanti Ok, abbiamo capito Che il comico Non è il lavoro per te, no? Puoi non far cadere le bombe E qui per piacere Che c'ha tra le strade e palestine Stamani subito Scusa I cinesi Scusa I cinesi No Vabbè Giustamente I cinesi C'erano piccolino Se la prendono Come perché No I cinesi Io ho dato delle bombe cinesi E quando prima Trocetta Sinistra No Destra Ogniquattro Ah, se no Chi jom Kun Come si chiama Eh Vabbè Sì Comunque Cosina Cosa mi scambi Di bello Mattia Oggi Tengo un sacco di alma 144 130 Scopo Forse Full perca 144 Interessa Sacco No Perché ne tengo pochi Quindi sì Uno mi vorrebbe piacere Eh Tengo Ma li vuoi questi Li vuoi? Che sono? È scappo Se non li vedi Allora Io uno Non lo so È sicuro Non lo so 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 No vabbè Ma lo sai Che io sono una persona Per bene E vuole scambiare Ok Che Io Allora Se vuoi Ti posso dare 144 Eh Ok Ti posso dare Il re deratti Il re deratti Questa rara Perché non esce da un bel po' Quest'alve dello shop E non dirmi no po' Che davate Eh Ma E ma Non sa Ci mi piace In domini Appunto Dico io Fiduso Io mi fido Di detto Di Di me Questa Ratti Di Quindi La troppo Non ho troppo Dove Per me Sì Ti Ma ti Però Poter fare Prima Poi Prendo pure Un attimo L'arma Ma S'ho cambiato E Guarda Apro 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 Sicuro Oddio Che Che fatta No scusa Che ho la raccolta automatica Ma Dillo Prima E se no mi fai pensare male Eh Sì Ho la raccolta automatica No scusa Perché ho la raccolta automatica Capi? Allora Tu dici che era la raccolta automatica Però Non lo so Non lo so Mi puzza un po' Però dai Io voglio avere comunque Piena in più di 200 Ma va da dopo Sì Dici quando possa aprire La metti davanti Così Ma questo è Allora Ma Che Che Arma è questa Che Eh Dai Dai questa Dai questa Dai questa Chi ho Ti ho fatto Eh Ti ho truffato Ti ho truffato Ti ho truffato Ti ho truffato Eh Godo che lo dici Godo che lo dici Ho truffato un mimbo merda Rasica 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 Io non sono cambiato Non sono cresciuto Ti ho truffato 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 E ti rifò pure la base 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 Avete quest'arma Avete quest'arma Sì Ti ho truffato Ti ho truffato E chi è adesso il bimbo merda Eh E chi è adesso il bimbo merda Eh Eh Ti devi mettere vergogna Ti devi mettere vergogna Dopo 5 mesi che non gioco 5 mesi sono Ti ho truffato Ti devi mettere vergogna Mettiti vergogna ma che va tutto il teatrino sei felice? no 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 voglio scambare dal vero e bene no te lo sto giocando sul cardillo o con i piedi freddi nel letto voglio scambare di smentari e che senso te lo giro sul cardillo con i piedi freddi nel letto che sta morendo con i piedi freddi nel letto e che vuoi scambiare? mentre il fatto è già che mi hai sentite mi fido di nuovo guarda se vuoi ti posso regalare uno scavapossa a 51 ti ho truffato stai zitto stai zitto ti ho truffato dopo 5 mesi ti ho truffato bimboverda bimboverda mi ho metto di permesso puoi starti zitto 2 secondi per me si per me stai zitto 5 secondi io ti caccio e giuro su dio ti rimuovo dalla vita ma non ci ho giurato di io è peccato porco dio peccato vengo allora io ti do vengo tante anni tanto lo sai io sono ricco e poi mi devi mettere i permessi se no io non truffo se no tu allora facciamo una cosa però io non truffo scambio sempre nella tua base non mi devi truffare cioè non mi devi truffare tu mi puoi truffare poi pensate non mi truffi perché se cambiate infatti non puoi fare neanche più video di salve al mondo però se mi vuoi truffare non mi truffare no io non è che ti guardo io li guardo però guardo solo con i lati salve al mondo perché via con i lati minecraft li guardo io vado per imparare ah quindi per questo che ho truffato lo vado per imparare beh puoi andare a truffare adesso eh i permessi è troppo che la dici sono andati due permessi eh sto qua da qua da mi permessi sul video su di te su di te ah sul video il video i francesi lo fanno sì sì vabbè adesso ho questo europeo vado a fare i cinesi i cinesi i cinesi i cinesi i cinesi i cinesi che c'è la città che c'è chi c'è chi c'è metti i cinesi metti i cinesi metti i cinesi metti i primi no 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 troppo troppo aspettare l'arma che mi ha dato non la troppo così facciata tengo la clip dove ti ho truffato oh contento sto cazzo non ti truffo eh l'hai messi so qua io pure io non ti so guardo c'è non c'è fatto prima allora mi metto di qua allora io è la seconda volta che scambio sedio è la seconda volta che cercano di truffarmi quindi ok adesso capisci che sei torto e capisci che non puoi non hai il diritto di chiedermi i permessi ti sei o ti vuoi? da questa non mi spero ma lavo? ma vai stessi eh ma che riprenderai? ma sto non vedi che non sto switchando non posso lacciarti e riprende l'attima e vabbè tu ti dimentico salto salto ok va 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 è finito è tutto il 540 ti mando la scritta come sarei poi vedi di poco avanti però eh allora poi ti faccio sta scala che è ma vede che cazzo fai non vuoi troppo ma non tolterò cenai le armi troppo assosso ballo sarai sulla scala campi di ruffi sarai sulla scala se ne sto senza scala la lista di stocco per questo punto di è stata sulla scala presentato esso di aver detto qua anche la spada domanda obiettivo per tutto parecchialo entra rinvera e da mera Il muro è aperto Mi è chiuso È aperto Vieni Come truffi Aspetta Non l'ho sentito bene Non l'ho sentito bene Mi hai truffato prima Non l'ho sentito bene Non l'ho sentito bene Non ti sento Non ti sento Non l'ho capito bene Ma tu prima mi hai truffato Non l'ho capito bene Non ti sento Mattia pronto L'interferenza Pronto Pronto Continua a non sentirsi Senti solo i rumori delle armi Che entrano nell'inventario Capito C'è questo problema tecnico Non ti sento Non ti posso aprire Aspetta Amore raccolgo le armi Aspetta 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 Oh non mi entra Quindi non ti posso aprire Mi spiace Aspetta Aspetta Un attimo Apri No chiusura Tattica A posto Allora Oh come va Come va Hai perso le armi Sei felice Sei felice Apri qua Apri qua Sei felice Per sei le armi Apri qua Apri qua Mi sono realizzato adesso Mattia Apri qua Capi Capire Apri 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 No no Vuoi aprire tutto Sì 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 Mi ha fatto Mi ha fatto Mi ha fatto Mi ha fatto Tutto Tutto Dopo cinque mesi Dopo cinque mesi Ti ho truffato Prenditi vergogna Mi devi dare armi Mi devi dare armi Mi devi dare armi Mi devi dare armi Eh perché Allora stai scelto Non hai capito Allora stai scelto Io appena ti vado in mezzo alla strada Ti dicchio Che non mi dare armi Perché mi mattina Mi fa pure Sarai un bambino Di Deci anni Etto va Un metro e venti No 12 Un metro e venti E ci si muove una banana E ci si muove una banana Non faccia fare un po' Adete Struz Senti Ma ti aveva fatto Mi ha fatto piacere Comunque metterti di nuovo Figura di merda Tu che ti ha Pecciato Tutto Dopo cinque Ti ho truffato E' sempre D'attruffato E' sempre D'attruffato Ma chi è che non c'è più L'inventario Io tu Io tu Io ci devo Ficare all'inventario Il tuo tuo cinesi Mattia Addio Che dire E ritengo Sare più fortunato E' ancora Che dire Che dire Che dire Grazie a tutti.